umuulan. Matapos sa lubungin at kaya... Yan o, tignan niyo yung kwan, yung ibon na pasaway. Traditional na po kasi ng pamilya po namin. Kada auno po talaga, pumupunta po kami dito. Maganda yung place, saka Yung malawak ibon. po, saka sulit po sa mga bata. Yung ano din, Pasko din. Hello, hello. Tweet, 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 tweet. Pumasok dito na. Makita. Yan o, tignan niyo, may ibon dun sa taas ng ulo ko. Yan, pasaway na ibon. Pumatong. Hello. Hello, cutie. Hello. Yan, yan. Nakiki-Happy New Year daw. Yan o. Diba? Ang galing ng ibon o. Nandun, pumatong. Happy New Year daw, makikikain. Yan o. Tweet, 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 tweet. Hello. Oh, yan, kita niya. Yan, yan o. Galing na.